Nyob zoo na, hnub no kuv ncig tuaj txog ntawm peb Hmoob cov teb no na. No yog Hmoob ib co teb pob kws uas peb Hmoob ib txwm khwv noj khwv haus na. Saib na, dav fo li no xwb na. No cov no yog cov txhab thiab cov tsev rau pob kws na, Hmoob lub neej mas yeej khwv li no na. Puag pem no nej saib puag pem qhov puag pem no ces pem tej no ces toj roob hauv pes teb nkaus xwb na. Nej pom ob lub txhab nyob puag saum no kuj yog pob kws thiab, phaj no puag saud thiab na. Ces nej saib txoj kev no txoj tuaj, hnub no kuv tuaj kuv caij lub tsheb no tuaj, zoo nkauj kawg lub tsheb no na, phim kuv kawg nkaus thiab. Txoj kev no txoj tuaj na, txoj kev no pais nram lub vas has no ces mam li nce pais rau puag pem zos. Kuv tuaj puag pem zos tuaj rau qhov no li rau qhov 30 tawm nas this mam tau txog rau ntawm qhov no na. Saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb Hmoob lub neej mas khwv heev li na. Txawm tej kev phem mus no kev zoo no xwb los tej no ces yeej yog kev tsheb loj tuaj mus thauj Hmoob tej qoob tej loo, thauj pob kws, thauj nplej tej na. Tej no ces tej pob kws no xwb na. Daj vog tej no xwb na.